ধুনিয়া নেলসন মেণ্ডেলাৰ কোটটোৰ হৈতে সো হে কোটটো হৈছে education is the weapon you can use to change the world so সকলোকে PW অসমৰ এই উড়ান আমাৰ ফাৰ্স্ট জাৰ্নি টুলৈ স্বাগতম জনালো a very good evening to you from me your freedom ma'am or Swadhinata ma'am so মোৰ freedom squadৰ কি খবৰ এবাৰ মোক জনাব লাগে সো তোমালোকে ৰেডি নে আজি বৰ ধুনিয়া জাৰ্নিটোৰ কাৰণে আৰু তোমালোকে মোৰ ভয়েসটো শুনিব পাৰিছা Am I audible and visible? মোক দেখি আছা শুনি আছা যদি শুনিছা মেম শুনিছো বুলি এটা thumbs up দিয়া Okay hello everyone Yes okay So আমি অকনমান টাইম ৰখি দিছো যদিও মই তোমালোকৰ কাৰণে এটা ভয়েস নোট দিছিলো সাগে WhatsAppত সকলোৱে পাইছা তথাপি অলপ সময় ৰখি দিছো তোমালোকৰ লগৰ সকলো বিলাক আহক আৰু মই এটা কথা তোমালোকক ক'ব খুজিছো আজি এই জাৰ্নিটো this is not only your first class of UDAAN batch okay this is your first step towards success মানে তোমাৰ সাকসেসৰ জাৰ্নিটো আজি ইয়াৰ পৰা স্টাৰ্ট হ'ল আৰু আমি গুটেই বছৰ পৰীক্ষাৰ আগ মুহূৰ্তলৈকে এনেকৈ একেলগে কানেক্টেড হৈ থাকিম আৰু সকলোৱে আমি এক্সামত টপ কৰিম ওকে সো কেনেকা হাউ ইজ দা জোশ প্লিজ মোক কমেন্টত লাভ আৰু ফায়াৰ ইমোজি লাগে কাম অন আৰু এবাৰ ফ্ৰীডম স্কোৱাড লিখা কাৰণ তোমালোকক মই জানাই তোমালোকৰ মৰমৰ নামটো কি দিছো মই যে ফ্ৰীডম মেমৰ ষ্টুডেন্টক মই মোৰ ষ্টুডেন্টক নাম দিছো ফ্ৰীডম স্কোৱাড ওকে সো তোমালোকে সকলোৱে জানাই নামটো সকলোৱে ফেমিলিয়াৰ হয় সো যিমান পাৰা এই সেশনটো শেয়াৰ কৰা আৰু লগৰ বিলাককো মাতি দিয়া যাতে আমি সকলোৱে বিউটিফুল জাৰ্নিটো যেটো আমাৰ এটা ফাৰ্স্ট স্টেপ হয় এটো খুব বেছি ভাল হয় আৰু আমি একদম হেকলৈকে চাম আৰু গুটেই আজি যেটো মই চ্যাপ্টাৰ তোমালোকৰ কাৰণে আনিছো যেটো তোমালোকৰ টেক্সট বুকৰ ফাৰ্স্ট চ্যাপ্টাৰ এই চ্যাপ্টাৰটো ভালকে ক্লিয়াৰ কৰিম A to Z ওকে Yes বঢ়িয়া কিয় চাই দিয়া না এপত লাহে ওকে মই অলপমান এপটো আজি ক্লাসটো গৈ আছে তো মই অলপমান চাই লৈছো হা মানে তোমালোকৰ বহুতে কমেন্টটো দি আছে মই অলৰেডি ওপেন কৰি থৈ দিছো সো এই ক্লাসটো আমি সকলোৱে আজি লগ হৈ চাম আৰু ইয়াৰ পৰা গুটেইখিনি আমি চ্যাপ্টাৰটোৰ যিখিনি ইম্পৰ্টেন্ট বস্তু আছে গুটেই শিকিম আৰু ক্লাসটো আজি হ'ব গৈ আছে মানে আটাইতকৈ ইম্পৰ্টেন্ট যেটো আমাৰ এটা ইংলিশ সাবজেক্ট বুলি ক'লে এটা ভয় থাকে যে মেম আমি এই সাবজেক্টটো জানো মানে 100 out of 100 পাব পাৰি নেকি আৰু যদি মই তোমাক কও হয় it is possible পাৰি কিন্তু তোমালোকে মই জি কও হেইটো কথা শুনিব লাগিব আচ্ছা মোক এক সেকেন্ড সময় দিয়াছোন তোমালোকে তেতিয়ালৈকে লগৰ বিলাকে আহক মোক অলপ সময় দিয়া
So সকলো আহি গলা thanks for waiting আহি গলা নে নাই সকলো So hello everyone আৰু তোমালোকে কৰ পৰা চাইছা কবা আৰু আজি যেহেতু আমাৰ ফাৰ্স্ট ক্লাস আমি অলপমান তোমালোকৰ লগত কথাও পাতিম মই আমি সকলোৱে কথা পাতিম আৰু ধুনিয়াকে ক্লাসটো আমি কন্টিনিউ কৰিম ওকে ঠিক আছে নগাঁও আচ্ছা ধেমাজি কৃষ্ণাই ওকে এপত যোৱা নাই নেকি ৰবাচোন মানে কি হয় অলপমান কি হয় বস্তুটো ইউটিউবত আগে আহে এপত অকনমান দিলে হয় অলপমান ৰখি দিয়া আজি মানে মই বাকি মেমহতৰ ক্লাছ কেইটা চাউতে নোটিস কৰিছিলো ওয়াইটিত ফাৰ্স্ট আহি যায় তাৰ পিছত লাহে লাহে এপত ঠিক আছে সো এপত আহি গৈছে মই তোমালোকৰ কমেন্টস বিলাক চাব পাৰিছো সো প্লিজ ফায়াৰ আৰু জুই ইমোজি দিয়া তোমালোকৰ মৰমখিনি মোক দিয়া এপৰ মেছেজখিনি মই চাইছো ওকে এপত কোনে হাই জ্যোতিষমান MD Azmal Nusrat Vicky Iftisam Abhishek okay দুটাতে মই চাব লগা হৈছে বাৰু কমেন্টস কিনি মই দুফালে চাইছো দেই okay পম্পি নিহাৰ জ্যোতি okay hello ৰিয়া নলবাৰীৰ পৰা চাইছে ডিব্ৰুগড়ৰ পৰা চাইছে very good আৰু তোমালোকক okay thank you very much বঢ়িয়া এই জোসখিনি মোক লাগে আৰু আমি একদম এক্সামত তোমালোকক 100 আউট অফ 100 স্কোৰ কৰাৰ ৰেসপন্সিবিলিটি মোৰ লেটস টাৰ্গেট 100 আউট অফ 100 তেতিয়া আমি তাৰ অলপ সলপ কমি যাব পাৰে কিন্তু আমাৰ টপত থাকিম আমি 95 প্লাসত থাকিম আমি হেতু কাৰণে মই তোমালোকক টাৰ্গেট দিছো যে টাৰ্গেট আমি বেছি কৰিব লাগে গ্ৰেট বঢ়িয়া ঠিক আছে সো আজি আমি স্টাৰ্ট কৰো তাৰ আগতে তোমালোকক মই এটা বস্তু ৰিকুৱেষ্ট কৰিব খুজিছো যে তোমালোকৰ যে বুকখন আছে দ্য ফাৰ্স্ট ফ্লাইট এখন তোমালোকৰ টেক্সট বুক হয় তো তোমালোকে এই কিতাপখন উলাই আৰু পেন্সিল এডাল লগত ৰাখা ঠিক আছে যাতে মই ইম্পৰ্টেন্ট পইণ্ট বিলাক যেনেকে মই ইয়াত আন্ডাৰলাইন কৰিম তোমালোকে আন্ডাৰলাইন কৰিব লাগিব ওকে তাৰ মানে আমাৰ এই ক্লাসটো একদম আমি যেনেকে আগতে স্কুলত তোমালোকে স্কুলত পঢ়াবা মোৰ টাইমৰ যদি কথা কও মই পঢ়িছিলো তেনেকুৱা ধৰণে পঢ়িম যাতে তোমালোকৰ মনত থাকি যায় আৰু মই এটা কথা কও যে তোমালোকে হয়তো মই এতিয়া মোৰ সন্মুখত নাথাকিব পাৰা বাট মই তোমালোকৰ লগত সদায় কানেক্টেড আৰু তোমালোকেও মোৰ লগত সদায় কানেক্টেড হৈ থাকিবা ঠিক আছে গতিকে এতিয়া কোনো চিন্তাৰ কাৰণ নাই সো পেন্সিল আৰু বুকখন লগত ৰাখা কাৰণ এটো বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হয় কাৰণ বহুতৰ তোমালোকৰ মই কোৱেৰিজ পাও যে মেম ইংলিশৰ স্পেলিং মিস্টেক হয় ওয়ার্ড বিলাক পাহৰি যাও এটো কিয় হয় আমি থৰ ৰিডিং নকৰা কাৰণে মানে আমি মনোযোগেৰে নপঢ়ো সো তোমালোকে মনোযোগেৰে পঢ়িব লাগিব ঠিক আছে ওকে সো লেটস স্টার্ট দ্য ক্লাস বঢ়িয়া কিছুমানে কৈছে ফার্স্ট চ্যাপ্টার কমপ্লিট ভেরি নাইস ভেরি গুড বাট এতিয়া আমি আৰু এবাৰ পঢ়িম তেতিয়া তোমালোকৰ ডাবল হৈ যাব পঢ়াটো ওকে বা এজনে কৈছে মেম বুক কমপ্লিট গুটে বা ঠিক আছে সো আজি আমি পঢ়িম টপিকস টু বি কভার্ড বলি যদি কো আমি আ লেটাৰ টু গড বাই জিএল ফিউন্টাস তাৰপিছত ইয়াতে তোমালোকৰ মই দিম MCQ থাকিব তাৰপিছত তোমালোকৰ কোৱেশ্চন আনসাৰ থাকিব আজি কি হ'ব ক্লাসটোত হেখিনি তাৰ পিছত তোমালোকৰ সামাৰি থাকিব ঠিক আছে তো গুটেইখিনি আমি বস্তু এড কৰিম আৰু MCQৰ লগত মই assertion and reasoner কোৱেশ্চনো ৰাখিছো কেটামান যাতে তোমালোকৰ হেল্প হয় কাৰণ এক্সামত অহা দেখিবলৈ পোৱা যায় সো these are the topics will be covered in this class today okay ঠিক আছে আমি এতিয়া তেনে হলে ক্লাসটো স্টার্ট কৰো সো মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিম যে
chatত আজি বেছি স্পেম নকৰিবা মানে এটা মেসেজ বাৰ প্লিজ নিদিবা কাৰণ তেতিয়া তোমালোকৰ যদি কিবা ইম্পৰ্টেন্ট মেসেজ থাকে হেতু স্কিপ হৈ যায় মোৰ চকুত নপৰে সো প্লিজ আই ৰিকুৱেষ্ট ইউ অল যাতে তোমালোকে মোৰ কথাখিনি শুনা আৰু মই জানো তোমালোক খুব ভাল ষ্টুডেন্টস ওকে আৰু তোমালোকে মোৰ কথা নিশ্চয় শুনিবা আৰু মই তাৰ লগতে মোক এটা কথা কোৱাছেন তোমালোকে ক্লাস 9ত মোৰ ক্লাস কোনোবাই চাইছিলানে কাৰণ তোমালোকে তো এবাৰ নতুনকে ক্লাস 10 পালা কোনে কোনে মোৰ ক্লাস চাইছিলা ক্লাস 9ত এবাৰ জনাই দিলে খুব বেছি ভাল পাম হাই অংকিতা বৈভৱ মই নামকিটা সকলোৰে মনত ৰাখিম দময়ন্তী উৎপল प्रज्ञा अर्पित धृतिराज पिनाक्षी इफाले वाइटिट श्याम कमल रायहान अच्छा कुशल डेका सॉरी सौकिया बढ़िया तो ठीक আছে নিবিৰ নয়নে কৈছে মেম সোৱা নাই ওকে নো ইস্যুজ কিন্তু মই তোমাক কও যে ইউ উইল ডেফিনেটলি লাভ টুডেজ ক্লাস আৰু এটো তুমি এতিয়া ক্লাসৰ পিছলৈকে মোক জনাবা ওকে তো তোমালোকক এতিয়া মই কব খুজিছো যে আমি এই টপিকখিনি আমি কভাৰ কৰিম তো এতিয়া তোমালোকে মই ধুনিয়াকে তোমালোকৰ কাৰণে চেপ্টাৰৰ হেডিংটো মানে যেটো টাইটেল হয় হেতু দিছো আৰু তাৰ আগতে এই চেপ্টাৰটো ষ্টাৰ্ট হোৱাৰ আগতে মই তোমালোকক কব খুজিছো এই চেপ্টাৰটো বৰ ধুনিয়া এটা লাইন আছে দে মানে যেটো মানে খুব বেছি মুক মানে মানে কয় নহয় কয় যে মানে টাচ ফিল কৰিছে মানে খুব বেছি মানে অন্তৰত চুই গৈছে কোনটো যে লাইন এটা যে ফেথ ক্যান মুভ মাউন্টেইনস কি ধুনিয়া এটা লাইন তোমালোকৰ ফাৰ্স্ট লাইনতে আছে চেপ্টাৰটোৰ ফেথ ক্যান মুভ মাউন্টেইনস এই শব্দটোৰ মানে নৰ্ম মানে খুব এটা ডিপ মিনিং আছে যেনেকে মাউন্টেইন এখন পৰ্বত এখন ঠিক আছে হেখনক জানো তুমি মুভ মানে ঠেলিব পাৰিবা নোৱাৰা কিন্তু আমি বিশ্বাস ফেথৰ সহায়ত আমি নিশ্চয় পাৰো তাৰ মানে এটো মিনিংটো হল এটো যে আমি বিশ্বাস যদি আমাৰ থাকে আমি জীৱনত সকলো কাম এচিভ কৰিব পাৰো সো হেই কাৰণে মই তোমালোক সকলোকে ৰিকুৱেষ্ট কৰো যে প্লিজ নিজৰ ওপৰত বিশ্বাস ৰাখিবা তেতিয়াহে জীৱনত সফল হ'ব পাৰিবা আৰু কেতিয়াও নিজক সন্দেহ নকৰিবা মানে যে মই নোৱাৰিম নেকি নহয় তোমালোকে নিশ্চয় পাৰিবা এখিনি বিশ্বাস কিন্তু নিজৰ ওপৰত ৰাখিবা ওকে জয়শ্ৰী কৈছে মেম ইংলিশ একদম টান লাগে ডোন্ট वरी জয়শ্ৰী মই তোমালোকক মানে জয়শ্ৰী বুলি নহয় তোমালোক সকলোকে জুনে আজি চাই আছে মোৰ ক্লাসটো সকলোকৰ কাৰণে মই এই ইংলিশ সাবজেক্টটো ইজি বনাম ওকে that is my responsibility আৰু মই যেটো কলো faith please have faith in me মোক বিশ্বাস কৰা গটিকে মই নিশ্চয় হেল্প কৰিম সো এতিয়া আমি স্টার্ট কৰো আমাৰ ফার্স্ট চ্যাপ্টার প্যারাগ্রাফটো দি the house the only one in the entire valley হে গুটে সমগ্ৰ entire মানে গুটে ভ্যালি খনত এটাই ঘৰ আছিল set on the crest of a low hill crest মানে হল তোমাৰ টপ এখন হিলৰ ওপৰত আছিলে ঘৰটো এখন টপ হিল তাৰ ওপৰত আছিল from this height one could see the river and the field of ripe corn dotted with the flowers that always promised a good harvest ঠিক আছে তো এই যোনখন মানে ইমান ওপৰত আছে তাহাতৰ ঘৰটো তাৰ হে হাইটৰ পৰা ৰিভাৰখন দেখিব পাৰি আৰু মানে এখন ফিল্ড দেখিব পাৰি রাইপ কর্ন মানে হল একদম পুরা যে কয় না একদম পকি গৈছে মানে জাস্ট রেডি টু ইট আর মাকৈ কর্ন মানে হল মাকৈ হে যে ডটেড উইথ ফ্লাওয়ার্স মানে এটা দেখি মানে ফুলৰে একদম কয় না ডট ডট এনেকুৱা হৈ আছে আৰু দেখিয়ে গম পাই ইট ইজ আ সাইন অফ এ গুড হারভেস্ট very very important okay so ইয়াতে কি বুজাইছে a ripe corn dotted with flowers means it is a promise of a good harvest very very important point to underline okay so please underline this point is it clear বুজি পালা এখিনি যে আমি
the meaning of ripe corn dotted flower is a good harvest. Okay, so moi tumalokok eta kotha clear koribok mane kobo khojisu je tumaloke je jana যে এই মানে আমার ব্যাচ 2 উড়ান ব্যাচ 2 মানে দুটাই ইংলিশ এন্ড অ্যাসামিজ মিডিয়ামৰ কাৰণে হয় সো মই ইংলিশতো কৈ দিম অ্যাসামিজতো কৈ দিম যাতে আমাৰ অ্যাসামিজ মিডিয়ামৰ ষ্টুডেন্টস খিনিৰো বুজাত হেল্প হয় আৰু আমাৰ ইংলিশ মিডিয়ামৰ ষ্টুডেন্টস খিনিও বুজিব পাৰে ভালকে তো দুটাৰ কাৰণে মই একেলগে কৰি দিম সো ডোন্ট ওয়াৰি ওকে ডটেড মানে এনেকে যে ডটেড মানে ডট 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 হৈ থাকে তো তেনেকে মানে ফুলৰ ওপৰৰ পৰা যেতিয়া তুমি পাহাৰৰ পৰা চাবা গুটি বস্তু ডট ডট এনেকুৱা যেন দেখি ন তো হেতুকে তোমাৰ ডটেড বুলি কৈছে the only thing that the earth needed was a downpour or at least a shower তো downpour মানে heavy rainfall heavy rain ঠিক আছে মই তোমালোকক মিনিং খিনি লিখি দিছো হলে মই কৈ গৈছো downpour মিনিং টো লিখি লোৱা heavy rainfall okay আৰু shower মানে হল সৰু কিনকিনিয়া বৰষুণ ঠিক আছে তা মানে ইমান হুকান হৈ গৈছে চাৰিওফালে so the earth needed was a downpour or a shower ঠিক আছে at least মানে মানে at least মানে অন্তত আমি যেটো অসমীয়াত কো হেতু তো at least এটা পাতল বৰষুণ হলে হৈ যাব throughout the morning Lencho who knew his fields intimately মানে very well ভালকে জানে ওকে মানে he was very connect as Lencho was a farmer so he must be an expert knowing the things related to farming right his field his corns everything okay so he karone to intimately বুলি কৈছে যে he খুব বেছি ভালকে তাৰ field খনক জানে had one nothing else but see the sky towards the north had done nothing but see the sky towards the northeast to hi ki koise eko kora nai karon swa rain etu hol tumar natural bostu hoy na hoy tate to ami manuhe eko koribo noaru so he waited that maybe it will rain and it will definitely help his cornfield okay so hi ki korise towards mane pine kiba ta to a particular direction northeast direction hi ene koi sai roise যদি এজাক বৰষুণ আহিলে হেতেন it would have been very helpful for my cornfield okay বুজি পাইছা এখিনি সে রিপ মানে হলো তো পকা রাইপ বুলি কব পাৰা রিপ নয় ইটস রাইপ ওকে রাইপ মানে পকি যোৱা মানে তোমাৰ যি কোনো বস্তু ফল জাতীয় বস্তু ভেজিটেবল হলে এবিলাকক আমি রাইপ বুলি কম মানে পকা যেনেকুৱা রাইপ ম্যাঙ্গো পকা আম তেনেকুৱা টাইপ কারেক্ট বুজি পাইছা এই প্যারাগ্রাফটো ক্লিয়ার হইছে আন্ডারলাইন ওয়ার্ড কেটা কৰি থোৱা তোমালকে এইটো আন্ডারলাইন কৰা ৰবা ডাউনপোৰ তো কৰা আন্ডারলাইন ডটেড তো কৰা স্পেলিং মিস্টেক যাতে নহয় তাৰ পিছত প্ৰমিস তো কৰি থব পাৰা যাতে মই বিচাৰো তোমালকৰ ওয়ার্ড কেটা মনত থাকে উইথ কারেক্ট স্পেলিং মানে কেতিয়াবা এনেকুৱা হয় তোমালকে যদি এটা ক্ৰেষ্টৰ স্পেলিং টু CREST and you wrote মানে in your exam CRAST তেতিয়া এক্সামত তো কাটি দিব সো লিটারেচারত মানে স্পেলিং মিস্টেক তো খুব বেছি মানে কাউন্ট কৰা হয় সো সেই কাৰণে তোমালকক মই বুজাই দিছো বস্তুটো ওকে next now we are really going to get some water etia ami hosa koi really mane hosa koi etia water mane ki borukhun dile to pani ahibo olop pani pam women mane nijor khoiniyakok koise the women who was preparing supper mane an evening meal okay evening jitu ami khana khao hetuk supper boli koy to please underline this word supper তেতিয়া তোমাৰ বহুত বেছি হেল্প হ'ব 1 মিনিট হা ঠিক আছে তাৰ পিছত ৰিপ্লাইড yes god willing মানে ভগৱানে ইচ্ছা কৰিছে wait হা ভগৱানে মানে ইচ্ছা কৰিছে যে সেই কাৰণে বৰষুণ দিব কাৰণ
both Lencho and his family had immense faith, মানে অত্যন্ত বিশ্বাস আছিলে in God, ভগৱানৰ ওপৰত বহুত বেছি তেওঁলোকে বিশ্বাস কৰিছিলে। সো সেই কাৰণে মই লাইনটো যে ক'লো যে faith can move mountains. How can faith move mountains? We will able to know through this chapter. চাই থাকা আমি আগবাঢ়ি আছো। The older boys were working in the field while the smaller ones were playing near the house until the women called to them all, come for dinner. ঠিক আছে, তো এতিয়া ডিনাৰৰ কাৰণে মাতিলে। তো সৰু ল'ৰা কিটাই কি আছে, সিহঁতে কিছুমানে বাহিৰত খেলি আছে। এনেকে মই এটা পিকচাৰ তোমালোকৰ ৰেফাৰেন্সৰ কাৰণে আনিছো। সাপোজ এও লেনশো হয়, ঘনিয়াকে ধুনিয়াকে বাচ্চা কিটাই যেতিয়া খেলি আছিল ক'লে যে প্লিজ কাম ফৰ ডিনাৰ, তোমালোকে আহা ডিনাৰ কৰা। ঠিক আছে, It was, আৰু এটা কথা তোমালোকক মাইন্ড কৰিবা, আজিকালি কি হৈছে তোমালোকৰ MCQ বিলাক অলপ টাফ দিছে, মানে খুব বেছিকে সুধি থাকে যে ভিতৰৰ পৰা মানে এনেকুৱাকে সুধিব পাৰে যে what was the women preparing? So she was preparing, never write dinner. She called her kids to have dinner, but she was preparing supper. তো এইটো মনত ৰাখিবা, ডাইৰেক্টলি কেতিয়াবা এক্সামত সুধি দিয়ে, খুব সুধা দেখা গৈছে। সো মানে মই এইখিনি ক'ব পাৰো যে ডেফিনেটলি সুধিব। সো মই বিচাৰো মোৰ গোটেই কিটা ষ্টুডেন্টৰ এইখিনি ক্লিয়াৰ হৈছে, বুজি পাইছা? Okay, বঢ়িয়া, great, very good. It was during the meal that, meal মানে হল আহাৰ খানা, তাক meal বুলি কয়, MEAL. Okay, just as Lencho had predicted মানে ভবিষ্যৎ বাণী কৰা, মানে হি মানে প্ৰেডিক্ট কৰিছে, মানে এটো হ'ব। আমি যেতিয়া প্ৰেডিক্ট কৰো হেতু আমি ক মানে ভবিষ্যতে হ'বলগীয়া কিবা কামটোক আমি ক প্ৰেডিক্ট। ঠিক আছে, মানে ভবিষ্যতে হ'ব। predicted মানে কি কলো, ভবিষ্যতে কিবা এটা ঘটিব। Big drops of rain began to fall. আৰু যেনেকৈ মানে লেনচোৱে প্ৰেডিক্ট কৰিছিলে তেনেকৈ ডাঙৰ ডাঙৰ বৰষুণৰ টোপাল পৰিবলৈ ধৰিলে, ফল মানে পৰা। In the northeast, huge mountains of clouds could be seen as approaching মানে আগবাঢ়ি অহা। The meaning of the word approaching is মানে তোমাক কোনোবাই সাপোজ যেতিয়া তোমাৰ কাষ চাপি আহে, okay, when somebody is walking towards you, মানে he is or she is approaching you, মানে কিবা হয়তো reason of. The air was fresh and sweet. আৰু কি আছিলে যে মানে তোমালোকক সুধিব পাৰে যে কেতিয়াবা fill in the blanks তো দি দিব পাৰে। The air was at that time, when the rainfall, the air was fresh, দি পালে fresh and dash দি দিলে, তাতে তোমালোকৰ sweet, bitter কিবা এনেকে অপশন দি দিলে, তো তাতে তুমি লিখিব লাগিব sweet, মানে খুব একদম মানে fresh, মানে খুব ধুনিয়া, একদম যেটো খুব বেছি ভাল লাগে, আৰু sweet মানে খুব মিঠা, মানে খুব এটা ধুনিয়া বতাহ আছে। The man went out for no other reason. Here the word man refers to Lencho. Okay, so please এইকেইটা বস্তু মাইন্ড কৰিবা। এক্সামত কেতিয়াবা তোমালোকক এক্সট্ৰেক্ট বেসড কোৱেশ্চনত এনেকে সুধি দিব, এক্সামত এই লাইনটো উঠাই দিব এন্ড সুধিব যে the word man in the sentence referred to whom? Lencho's child, the postmaster, the postman, or Lencho? So you will answer Lencho. Then to have the pleasure মানে এটা সুখ, শান্তি, সুখ হ'ব, আনন্দ, of feeling the rain on his body. তো তেও বৰষুণ যেতিয়া দিলে, তো he walk out of his house, ঘৰৰ পৰা বাহিৰত ওলাই কিয় গ'ল? What is the reason to feel the rain on his body? That it because he was eagerly waiting for rain. সেই কাৰণে তেও মানে ভাবিছে যে মোৰ গাত অলপ বৰষুণৰ টোপাল পৰক। Okay, he wanted to feel the rain. When he returned, he exclaimed. যেতিয়া তেও ঘূৰি আহিলে, তেও মানে shocked, আচৰিত হৈ গ'ল। exclaim মানে আমি যিকোনো এটা মানে যেতিয়া কেতিয়াবা আচৰিত হওঁ বা কেতিয়াবা দুখ লাগে, যেনেকুৱা এটা সিচুৱেশ্যনত আমি সাডেন এটা মানে ফিল কৰো, হেতুক এক্সক্লেমেশন বুলি কয়। ঠিক আছে, আমি যেতিয়া সেন্টেন্সৰ বিষয়ে ডিসকাস কৰিম, I will definitely discuss the type of sentences. Okay, তো exclamatory sentence বুলি এটা টাইপ আছে। okay, যে যেনেকুৱা হুৰে we won the match, তেনেকুৱাতে। সো মই তোমালোকক নিশ্চয় কম এইখিনি। These aren't raindrops
falling from the sky. এইবোৰ বৰষুণৰ টোপাল নহয় যিবোৰ আকাশৰ পৰা পৰি আছে. They are new coins. Again, very, very important. Please underline the word new coins. So, ki kole? Lencho compared the raindrops to new coins. A very, very important point. Again, to remember. Clear? Buji paisa? To raindropok ki buli koisile? He compared raindrops to new coins. A2 underline kora. New coins বুলি যে কলো সেই wordটো underline kora. Okay. ঠিক আছে বুজি পাইছা? Okay. তাৰ পিছত আচ্ছা কোনোবাই মোক কোৱেশ্চন উদিলে মেন সাপাৰ আৰু ডিনাৰ ঠিক আছে তো সাপাৰ মানে হলো তা ইভিনিং এটা স্মল স্নেক টাইপ সৰু এনে খালু তাৰছত ডিনাৰ মানে আমি মেইন যেটো ভালকে খাও ওকে সো তোমালকে মনত ৰাখিবা যে that women was preparing supper not dinner. The big drops are 10 cents মানে 10% মানে compare কৰিছে তো he compared that raindrops which were very big কি কৰিছিলে he compared as 10 cents বুলি কৈছিলে pieces and little ones are fives very, very important যে rainor ডাঙৰ টোপাল বিলাকক he 10 cents বুলি কৈছিলে and the smaller drops that fall he called those 5 cents. Very, very important point. Please মই যিখিনি কৈছো আন্ডারলাইন কৰি যাবা তোমালকে চিন্তা কৰিব নালাগে PDF ক্লাস নোটস টু পাবাই তথাপিও যাতে তোমালকে কনসেন্ট্ৰেট ফোকাস কৰিব পাৰা সেই কাৰণে মই ইনস্ট্যান্ট তোমালকক আন্ডারলাইন কৰিব কৈছো আৰু ডিউৰিং ওয়ার্ডটোৰ হল সময় মানে ইট ওয়াজ ডিউৰিং দ্য মিল মানে মিলৰ সময়ত খানাৰ সময়ত with a satisfied expression satisfied মানে কি সন্তোষজনক বুলি যেতে কও আমি ওকে expression মানে এটা ধুনিয়া এটা মুখৰ এটা মানে ভাব ভঙ্গি দেখুৱালে আৰু he regarded mean considered he গণ্য কৰিলে ঠিক আছে satisfied মানে হল তোমাৰ সন্তোষ. The field of ripe corn with its flower draped mane cover abori dhora draped mane abori dhora in a curtain of rain curtain mane hol jen tumar mane ki ko porda then teor protham lenchor enekua feel hol je teor ripe jikhini corn ase hikhini jen rainor mane borokhunor tupalere ekdom mane abori goise dhuniyake thik ase but suddenly kintu hothat a strong wind began to blow and along with the rain very large hailstones began to fall. ঠিক আছে তো কি হল suddenly ডাঙৰ জুৰে বটা বলিব ধৰিলে blow মানে বলা ওকে বটা বলাটো wind blows বুলি কয় ঠিক আছে তো তেতিয়া কি হল সেই বৰষুণখিনি লাহেলে hailstone মানে বৰফৰ টুকুৰা যে আমাৰ শিল বৰষুণ হয় তেনেকুৱা হল শিল পৰিব ধৰিলে These truly did resemble মানে মিল থকা মিলা new silver coins ঠিক আছে আৰু এতিয়া যেতিয়া hailstone খিনি কি new silver coins বুলি কলে the boys exposing themselves to the rain ran out to collect the frozen pearls ঠিক আছে তো বাচ্চা কিটা কি হৈছে খুব বেছি আমি নরমালি শিল বৰষুণ দিলে কি আমি তো সৰু থাকোতে খুব দৌৰি আহিছিল মানে কালেক্ট কৰো জমা কৰো তোমালকে বা কৰানে নাই আমি মানে এটো খুব বেছি ভাল লাগিছিল ঠিক আছে তো হিহতে কি কৰিলে কালেক্ট কৰিলে আৰু সেইবিলাকক কি বুলি কৈছে frozen pearls hailstone
frozen pearls বুলি কৈছে again important point to remember examot খুধি দিব পাৰে frozen মানে বৰফৰ মুকুতা pearl মানে মুকুতা ঠিক আছে it's getting bad now it's really getting bad now এতিয়া বহুত বেছি হৈ গৈ আছে বেয়া হৈ গৈ আছে exclaim the man means Lencho I hope it passes quickly মই আশা কৰো এটো সোনকালে পাৰ হৈ যাব quickly means সোনকালে it okay for an hour very very important for an hour the hail rained on the house the garden the hillside the cornfield on the whole valley the field was white as if covered with salt very very important point je a hail to it lasted for how many hours 1 hour pura 1 ghonta dhori hil borokhun disile very very important point exam or khudibo ভিতৰৰ পৰা আজিকালি খুব বেছি কোৱেশ্চন হদে যাতে তোমালোকে চাই এক্সামিনাৰে যে তোমালোকে ভালকে সিৰিয়াসলি are you seriously reading your lessons okay মানে কই নহয় যে তোমালোকৰ do you have deeper understanding of that particular chapter which are given in your syllabus so pay attention okay ভালকে মনোযোগে so কোট পঢ়িছিলে point on the house ঘৰত পঢ়িছিলে Number 2 gardenot মানে একো জায়গা বাকি নাই the hillside পাহাৰৰ কাখে কাখে cornfield মাকৈ খেতিত number 4 on the whole valley number 5 এই পয়েন্টস কেটা মনত ৰাখিবা মই কিয় বাৰবাৰ কৈ আছো তোমালোকক যাতে এই চ্যাপ্টাৰটো তোমালোকৰ একদম পুৰা এক্সপার্ট বনি যোৱা the field was white গোটেই পথাৰখন বগা হৈ আছিল as if covered with salt okay so again hey white field khonok compare kora hoisile jenuka mane saltor logot jen as if it was covered with salt mane nimokhere jen abori asile acha question freedom squad clear hoise ne moi both Assamese and English medium or students khini ekelege khudisu tumalake duta মানে মিডিয়াম স্টুডেন্টস কিনে পারিছা নে বুজিব প্লিজ আনসার দিয়া যদি বুজি পাইছা প্লিজ লেট মি নো yes I have provided the meaning in English okay so at the end of the class before ending my class I will give you the word meanings don't worry but currently right now as I am explaining the chapter please listen to me carefully after finishing the whole explaining the whole lesson you will definitely get all the vocabularies important vocabularies with meanings no issues hillside mane paharor kakhor rasta bilak dat mane paharor kakhe kakhe mane suppose ekhon pahar eneke kakhe kakhe hillside bilak okay Truba message eta dise de he message ma'am you made the chapter ekek oh thank you very much for the compliment aru moi bisaru mane iman dhuniya ke hi koise sobore sage ekhini bujiba parisa sobe so please jiman para jui aru love emoji di thakiba aru moi ji koisu please underline kori jaba cornfield মানে হল মাকৈৰ খেতি corn মানে হল মাকৈ আমি যে মাকৈ খাও তোমালকে কি কোৱা পপ হেৰি আমি যে পপকর্ন এর কেঁচাটোক মাকৈ বুলি কয় corn ওকে তো কোনোবাই এটা কোৱেশ্চন ফুদিলে কোনে ফুদিলে মই সল্টৰ লগত কিয় কম্পেয়াৰ কৰিছে মেম সাবা যেতিয়া মানে হিলখিনি পৰি গল তে তুমি সাবা আজি যদি ঘপককে হিল বৰখন আহি যায় তুমি বাহিৰত ওলাই সাবাচোন গুটেই যেন কিবা বগা হৈ আছে হেতু কাৰণে সল্টৰ লগত কম্পেয়াৰ কৰিছে মানে এখন লিটাৰেচাৰ ন সো অলপ আমি ইমেজিন কৰিব লাগিব সাপোজ তুমি ইমেজিন কৰা ঘৰত বহি আছা বাহিৰত হৈ আছে হিল বৰখন তুমি আধা ঘন্টা মান পিছত গলা 1 ঘন্টা মান ডাঙৰ বৰখন আহিলে সো তুমি কি দেখিবা the entire
field or your compound is covered with salt মানে একদম যেনেকুৱা গোল গোল হলে তোমাৰ frozen pearls আৰু যেতিয়া অলপ মানে নরমাল হৈ যাব গৰম পাই যাব তেতিয়ালে সল্ট যে বগা বগা পৰি আছে তেনেকুৱা যেন লাগিব ঠিক আছে হেতু কাৰণে সল্ট বুলি কৈছে ক্লিয়াৰ yes সল্টক আমি মেটাফৰ বুলিও ক'ব পাৰো আমি জাস্ট মানে দেখুৱাইছো আসল নিমখৰ কথা কোৱা নাই ইয়াতে সো মই যেতিয়া তোমালোকক পোয়েটিক ডিভাইস অৰ লিটাৰেৰী ডিভাইস বুজাম তেতিয়া মেটাফৰ কি হয় ধুনিয়াকে কৈ দিম এটো উপমা বুলি কয় ওকে যেতিয়া আমি মানে কম্পেয়াৰ কৰো দুটা বেলেগ বস্তুক আচ্ছা ঠিক আছে next not a leaf remained on the trees remain মানে থকা okay মানে এটাও মানে পাত গছত নাছিলে after the hailstorm the corn was totally destroyed মানে ধ্বংস হৈ গৈছিলে the flowers were gone from the plants গছৰ পৰা ফুল বিলাক সৰি গৈছিলে Lencho's soul was filled with sadness আৰু Lenchoৰ মনটো দুখেৰে ভৰি পৰিছিলে When the storm and ধুমুহাটো had passed he stood in the middle of the field said to his sons a plague of locusts would have left more than this okay তো তেতিয়া মানে after the rain hailstorm stopped Lencho called his sons আৰু কলে কি কলে যে সাগে এটো প্লেগ মানে এটা নাম্বাৰৰ কথা কৈছে মানে এটা হিউজ নাম্বাৰ মানে এটা লোকাস মানে হল পোক এই যে ফিল্ড বিলাকত কিছুমান পোক আহে খাই দিয়ে তো তেনেকুৱা সাগে পোকৰ জাক এটাই হয়তো কমকে ক্ষতি কৰিলে হেতেন যিমানে হেলস্টৰ্মটো কৰিলে মানে the hailstorm was more powerful than a plague of locusts বুজি পালা clear the hail has left nothing আৰু hail মানে হে ধুমুহা জাকে একো নেৰিলে গুটেই শেষ কৰি থৈ গল this year we will have no corn আৰু এই বছৰ আমাৰ কোনো মাকৈ কোনো corn নাথাকিব কিয় because he was a farmer আৰু কি আমি farmer যোন খেতিয়ক হয় তেওঁলোক কি they are fully dependent on their crops যদি তেওঁলোকৰ খেতি বেয়া হয় তেওঁলোকে খাব নেপাব আৰু যদি তেওঁলোকৰ খেতি ভাল হয় তেওঁলোকে ভালকে ধুনিয়াকে খাব পাৰে okay ঠিক আছে that night was a sorrowful one বৰ দুখৰ আছিল সিদিনা ঠিক আছে তো তোমালোকে আনসাৰ ৰাইটিংত প্লিজ ইউজ দিস keywords okay মই সেই কাৰণে that's how I am asking you again and again to underline those important words because if you use the keywords which is already mentioned in your chapter and you will use those keywords like sorrowful if you write about that night of that hailstorm please mention that night was sorrowful one মানে very bad okay তো তেতিয়া কি হ'ব the examiner will be impressed by your writing and he will definitely give you full marks okay so this is the mantra and trick all our work for nothing আমি যিমান কষ্ট কৰিলো এনেই গল there is no one who can help us আৰু আমাক হেল্প কৰিবলৈ এতিয়া কোনো নাই okay we will go hungry this year আৰু আমি এবাৰ গুটেই বছৰটো ভুকত কটাম হাংৰি মানে কি ভুক আমি ভুকত কটাম এই গুটেই বছৰটো again মই clearly কলো যে why he is saying this line because he was a farmer হয়নে নহয় আৰু এটা বৰ ধুনিয়া লেঞ্চৰ ক্যাৰেক্টাৰ আমি গম পাই আছো ঠিক আছে wait huh এক মিনিট দিবা মোক
তাৰ পিছত লেঞ্চই যেতিয়া মানে এই বস্তুখিনি তাহাঁতৰ লগত হৈ আছিলে তাৰ পিছত সি এতিয়া ডিসাইড কৰিলে যে মোক এতিয়া কোনে হেল্প কৰিব লেঞ্চই এই কোৱেশ্চনটো নিজক বাৰ কৰি আছিলে যে who will help me when I am in trouble তো এতিয়া তো সি বহুত বিপদত পৰিলে তাৰ এতিয়া কি কৰা যাব তো তেতিয়া লেঞ্চই ক'লে যে I will write a letter এতিয়া সি কালৈ লিখিব লেটাৰখন সি লিখিব গডলৈ he will write a letter to God okay তো সি ভগৱানলৈ লেঞ্চই এখন লেটাৰ লিখিম বুলি ভাবিলে ভাবি সি ক'লে এক মিনিট হা হোল ভ্যালি মানে গুটেই গাঁওখন তাৰ গুটেই ভ্যালি যেটো ভ্যালিত সি থাকে সেইটো ভ্যালি বুলি কয় ঠিক আছে তো সি কি কৰিলে মানে গুটেই তেতিয়া ক'লে যে I will write a letter তাৰমানে আৰু আচৰিত লাগিল তাৰ যে সি যেতিয়া ভগৱানলৈ লেটাৰ লিখিম বুলি ক'লে তাৰ ঘৈণীয়েকে মানে কোনেও তাক মানা কৰা নাই কাৰণ all of them had immense faith in God মানে বহুত বেছি তেওঁলোকে মানে ভগৱানক বিশ্বাস কৰিছিলে তো মানে সেই বিলিফটোৰ কাৰণে he wrote a letter to God asking 100 pesos তো লেঞ্চই কি কৰিলে 100 pesos 100 পইচা বিচাৰি he wrote a letter to God okay তো এতিয়া হি লেটাৰখন ধুনিয়াকে লিখি পঠিয়াৰ পিছত কি হ'ল যেতিয়া লেটাৰখন পোষ্টমাষ্টাৰ জনে মানে পোষ্টমেনে গৈ পোষ্টমাষ্টাৰক দিলে ঠিক আছে দি পালে ক'লে আৰু এটা মই কথা কওঁ যেতিয়া পোষ্টমাষ্টাৰে পালে তেতিয়া হি ওপেন দ্য লেটাৰ আৰু হি দেখিলে ইট ওয়াজ in the name of God okay so he মানে at first he laughed okay he laughed heartily মানে হি খুব জোৰে হাঁহিছে হা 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 এনেকে ঠিক আছে যে এটো কি হৈ আছে তোমাৰ কি বুলি কয় যে মানুহে ভগৱানলৈ লেটাৰ লিখিব পাৰে নেকি ঠিক আছে বুজি পাইছানে sorrowful মানে হল খুব দুখৰ okay so মানুহে ভগৱানলৈ লেটাৰ লিখিব পাৰে নে কিন্তু লেঞ্চয়টো লিখি দিলে তো ভগৱানৰ ওপৰত যেতিয়া আৰু সবা যেতিয়া লেটাৰখন হি ভগৱানলৈ লিখি দিলে এতিয়াতো তাৰ কোনো মানে হেৰি নাই কি বুলি কয় যে উপায় নাই কাৰণ পোষ্টমাষ্টাৰজনে ভাবিলে এতিয়াতো আমি ইয়াক হেল্প কৰিব লাগিব কাৰণ বেচেৰা ইমান মানে তাৰ বিশ্বাস যিহেতু তেনেহলে লেটস নট ব্ৰেক হিজ ট্ৰাষ্ট ওকে মানে টু মেইনটেইন লেঞ্চো's faith in God এতিয়া the postmaster who was a very amiable and fat person amiable মানে খুব friendly ভাল মানুহ ঠিক আছে তো he decided to help Lencho আৰু he ক'লে যে I will help this poor man okay আৰু এতিয়া এটা কোৱেশ্চন মই তোমালোকক কওঁ যে Lencho though he was a farmer but he knew how to write okay Lencho knew how to write means he was a literate person okay that's why he wrote a letter to God তো তেতিয়া তেও কি কৰিলে যে he collected some money from his friends and his colleagues and also gave a part of his salary তেও গুটেখিনি মিলাই he managed 70 pesos he managed 70 pesos he ক'লে যে বেচেৰাই মানুহটোৰে বিশ্বাসখিনি ভাঙিব নোৱাৰি he was moved by Lencho's faith in God ঠিক আছে তো হি তেনেকে ভাবিলে এক মিনিট হা ওকে ওকে আচ্ছা এটা কাম কৰো মাজতে তোমালোকক মইতো এইখিনি বুজালো কেটামান মোক কোৱেশ্চনৰ আনসাৰ দিয়াছোন এমসিকিউ এটো নাম্বাৰ 1 where was Lencho's house situated ক'ত আছিল লেঞ্চৰ হাউসটো near the river on the crest of a low hill in the middle of a town or beside the forest তোমালোকে এটা কাম কৰা আনসাৰটো লিখি দিয়া ওকে মই চাই আছো এই যে মই তোমালোকক বুজালো কিমান বুজি পালা মই এবাৰ তোমালোকৰ আন্ডাৰষ্টেণ্ডিং খিনি চেক কৰো
B, very good. বাকিবোৰও জনাই দিয়া। Very good, very good. Very good, বঢ়িয়া। তো এইটো তোমাৰ crest of a low hill। মই অলৰেডি বুজাইছো, সেইকাৰণে সবে ইমান ধুনীয়াকে আনসাৰ দিছা, মোৰ বহুত ভাল লাগিছে। বঢ়িয়া। এইহে ফ্ৰীডম স্কোৱাড ক্লিয়াৰ হৈছে, বঢ়িয়া। তাৰ পিছত নেক্সট কুৱেশ্যন, why was Lencho constantly মানে বাৰ looking towards, constantly মানে আমি একেৰাহে মানে একেৰাহে और বাৰ looking towards the northeast, কিয়? Why he was looking constantly? He expected visitors or guests. He wanted to go there. He was expecting rain clouds or he lost something there. কি কারণে? What is the answer? What is the correct answer? चलो बताओ। Yes, C, বঢ়িয়া। He was expecting rain clouds. Very, very good. Everyone is answering the correct option. So I am very happy for you. You are doing very great. Thank you. Next, chalo. What did the ripe corn flowers indicated? Ripe corn flower e ki bujai? Moi tumalokok already koisilu. Please answer dia. What is the meaning of ripe corn flowers? Ki bujaise ba meaning to ki? Jodi ami kau. A bad harvest, a good harvest, a drought. Drought mane siral phat dia boli je koy durbhikkha. A storm. ঠিক আছে, তো কারেক্ট আনসার বিলাক এবাৰ মই সকলোৱে দিয়া, মই এবাৰ সবৰে কমেন্টস বিলাক চাই লম। মই জানো তোমালোকে সবে কারেক্ট আনসার দিব পাৰিবা। যেনেকে লেঞ্চৰ ভগৱানৰ ওপৰত বিশ্বাস আছিল, তেনেকে আই বিলিভ ইউ অল। ইমান গৰম, অলপ পানী খাইছো দেই, ডিঙি একদম শুকাই গৈছে একদম। So correct answer to হব তোমাৰ a good harvest. বঢ়িয়া, প্ৰায়ভাগে correct answer দিছা, বঢ়িয়া, very nice. কোনোবা এটা ফানি কমেন্ট দিছে, মেম মানে আমি লেঞ্চ কি আপুনি লেঞ্চ আমি ভগৱান নহয়, তেনেকে বিশ্বাসটো সবে সবৰ ওপৰত কৰিব লাগে। নেক্সট কুৱেশ্যন, what was the only thing the earth needed? কি লাগিছিল আৰ্থক? সানশাইন, ফার্টিলাইজার, more seeds, a downpour or shower? কি? কুৱেশ্যন 2 আনসার কি আছিল মেম? কহা গয়া 2? এইটো তোমাৰ he was expecting rain clouds. C is the correct answer. তো ইয়াতে কি হব? নাম্বার 4 আনসার কি হব? D, correct. A downpour or a shower. Next, why did Lencho go out during the rain? বৰষুণৰ সময়ত লেঞ্চো কিয় ওলাই গৈছিল? আনসারটো দিয়া। Come on.
Okay, so to enjoy feeling the rain on his body, মানে বৰষুণত সি মানে ফিল কৰিব গৈছিল। অলৰেডি মই এক্সপ্লেইন কৰোতে কৈছো, সো মই ভাবো তোমালোকে বেছিভাগে দিছে, কিন্তু অলপ কিছু মানে দিছে, ডি নহয় হা, ডি নহয়, ডি নহয়। Okay, next question চাও। Why was Lencho's soul filled with sadness? কিয় দুখ লাগিছিলে লেঞ্চোৰ? Filled মানে মনটো দুখেৰে ভৰি পৰিছিলে। Why? What is the reason? His sons were hurt. His house collapsed. Collapsed মানে ভাঙি যোৱা or destroyed. His crops were destroyed or he lost money. কোনটো correct হ'ব? Yes, correct. C. His crops were destroyed. That's why Lencho's soul was filled with sadness or sorrow. Next, but in the hearts of all who lived in that solitary mane alone, অকলশৰীয়া, solitary mane ki অকলশৰীয়া, alone house, in the middle of the valley there was a single hope, help from God. Again মই কথাটো কলো যে ভগৱানৰ ওপৰত মানে বিশ্বাস যেটো এটা। Don't be so upset even though this seems like a total loss. তুমি upset নহবা, মন বেয়া নকৰিবা, don't get sad. Okay, God will definitely help me. তো এটো কথাটো কলে। তো রিমেম্বার, মনত রাখিবা, রিমেম্বার মানে মনত রাখিবা, no one dies of hunger, কোনেও ভুকত নমৰে। Okay, so again এটো খুব ইম্পর্টেন্ট হয়, that's what they say, no one dies of hunger, আৰু সকলোৱে কলে যে কোনেও ভুকত নমৰে। All through the night Lencho thought only of his one hope, the help of God. So who was Lencho's hope? The help of God. Okay, whose eyes, as he had been instructed মানে তেওঁৰ দেখিলে মানে তেওঁৰ গোটেই চকুত মানে যেটো হা, see everything, even what is deep in one's conscience. ভগৱানৰ মানে চকুত আমি সকলোৱে মানে সেই বস্তুখিনি কাৰ মনত কি আছে ভগৱানে গোটেইখিনি আমাক গম পায়। God can read our minds, হেতু বুজাইছে ইয়াতে। আৰু conscience মানে হল বিবেক, মানে আমাৰ মনৰ ভিতৰত কি আছে সেইটো, the ability to think about something right or wrong, হেতু বিবেক বুলি কয়। জ্ঞান, Lencho was an ox of a man. An ox of a man means very hardworking and strong. কষ্ট সহিষ্ণু বুলি কয় অসমীয়াত। Ox of a man মানে he was, এতিয়া তুমি Lencho was a hardworking farmer or জাগাত you can write Lencho was an ox of a man. Okay, তেতিয়া তোমাৰ আৰু ভাল হ'ব। Working like an animal in the fields, but still he knew how to write. I already explained you this thing, that though Lencho was a farmer, he was poor, but he knew how to write. ঠিক আছে, so এটুৰ পৰা আমি ক'ব পাৰো he was a literate person, মানে শিক্ষিত। The following Sunday means next Sunday, the daybreak মানে দোকমোকালিতে, dawn বুলি কয় এটো, ৰাতিপুৱাই he began to write a letter which he himself would carry to town and place it in the mail. It was nothing less than a letter to God. তো তেতিয়া ভগৱানলৈ লেটাৰখন লিখি লেঞ্চোই গুচি গল। God, he wrote, if you don't help me, যদি তুমি মোক সহায় নকৰা, my family and I will go hungry this year. মোৰ গোটেই পৰিয়ালটো আৰু মই ভুকত থাকিব লাগিব, ভুকত মৰিব লাগিব আমি। I need 100 pesos. Again মই কলো 100 pesos. He asked 100 pesos, okay, to God in order to sow মানে plant কৰা, ৰুৱা। sow মানে কি, to plant something,
saw means ki SOW. Saw means plant. Plant something. Kiba rua. Aru Okhomiyat hobo rua. Rui diu je bostu eta. Teneko matit hetu. My field again and to live until the crop comes because the hailstorm. To hi mane ভগৱানক কব পাৰা নাই ৰুজাক আমি অত্যন্ত যিবিলাক মানুহক আমি ভাল পাওঁ আমি মনৰ গুটে দুখখিনি খুলি নকও জানো তো তেনেকৈ মানে লেঞ্চৰ গুটে ষ্টৰীটো হি narrated the whole incident that happened to him to God like God was his কয় নহয় যে because God was his only hope that's why he wrote everything in his letter তো কলে যে hailstorm to মোক God এনুকা হল he wrote to God he লিখিলে ভগৱানৰ লৈ তেনেকৈ আমি লেটাৰ লিখিলে to অমুক এনেকৈ লিখো on the envelope put the letter inside letter খন ভিতৰত দিলে and still trouble went to town দুখত আছে হি গুছি গল at the post office he placed a stamp on the letter and dropped it into the mailbox তো হি এটা লেটাৰ খনৰ ওপৰত ষ্টাম্প এটা লগাই ধুনিয়াকে হি কি কৰিলে মেইল বক্সত ড্ৰপ কৰি দিলে মানে দি দিলে পেলাই মানে খুমাই দিয়াটো কটো ড্ৰপ কৰা বুলি কয় of the employees who was a postman and also helped at the post office went to his boss laughing heartily মানে একদম মানে এনেকে যে খুব হাঁহে মনৰ পৰা অন্তৰ খুলি হাঁহি postman জনে and showed postmaster ওচৰত গল and showed him the letter to God আৰু হে postmasterক লেটাৰখন চাওকচোন চাওক স্যাৰ এই লেটাৰখন দেখোন somebody has written a letter addressing God মানে ভগৱানক এড্ৰেছ কৰি এখন লেটাৰ লিখিছে স্যাৰ চাওকচোন আপুনি never in his career as a postman had he known that his address যিহেতাৰ postmanৰ হে careerটো হি কেতিয়াও ভগৱানৰ এড্ৰেছটো নাজানে ঠিক আছে তো হি মানে হি was very surprised and he laughed হাহিলে খুব বেছি the postmaster ইয়াতে postmasterৰ এটা description দিছে a fat এটা শকত amiable fellow মানে person okay ব্যক্তি amiable মানে খুব মানে friendly ভাল also broke out laughing এনেকে postmasterও হাহিলে but almost immediately কিন্তু almost মানে অলপ পিছতে লগে তেও immediately মানে লগে he turned serious and tapping the letter on his desk okay তো হি কি কৰিলে suppose এখন তাৰ desk হয় হি লেটাৰখন এনেকে ডেস্কত থৈ দিলে ক্লিয়াৰ ট্যাপ কৰি থৈ দিলে ঠিক আছে he turned serious হি মানে খপকে serious হৈ গল oh my god what is happening can somebody write a letter to God মানুহ কোনোবাই ভগৱানলৈ চিঠি লিখিব পাৰে মানে every human being believe in God but writing a letter addressing God was very strange and shocking for both the postmaster and the postman okay okay next and he kole what a faith ki je bissak again this is a exclamatory sentence okay mane jot eta sudden feeling ki je bissak eneke kole I wish I had the faith of the man who wrote this letter starting up a correspondence with God okay to teo kole je moi asha koru je muru jodi bhagwaনৰ প্ৰতি মান বিশ্বাস থাকিলহেতেন আৰু মই মানে তেনেকৈ ভগৱানলৈ এখন লেটাৰ লিখিব পাৰিলু হেতেন ঠিক আছে বুজি পাইছা তো তেও কলে যে ময়ো লিখিব পাৰিলু হৈ যদি লেটাৰ এখন মানে এটা ভগৱানৰ লগত এটা কানেক্ট কৰি ঠিক আছে বুজি পাইছা ওকে সো ইয়াতে তেতিয়া হিহতে কোৱেশ্চন কৰিলে তো কৰেসপন্ডেন্স মানে কমিউনিকেশন ময়ো যদি ভগৱানৰ লগত এনে কৈ লেঞ্চৰ দৰে
কমিউনিকেট কৰিব পাৰিলোহেঁতেন ময়ো যদি লেটাৰ এখন লিখিলোহেঁতেন ক্লিয়াৰ ওকে so in order not to shake মানে আমি কিবা এটা বস্তু জোকাৰি দিয়াটোক শেক বুলি কয় যে মানে দিয়াতে ভাঙি দিয়া মানে তাৰ বিশ্বাসটো মানে কৈছে এতে so in order not to shake the writer's faith in God postmaster decide কৰিলে যে let's not break Lencho's trust let's not shake his trust in God the postmaster came up মানে he came up with an idea মানে he এটা বুদ্ধি উলিয়ালে came up with an idea mane he thought something very surprising thing for Lencho okay answer the letter okay so he buddhi korile je I will write a letter on behalf of God to Lencho he kole je moi likhim ekhon letter but when he opened it jetia te letter khon open korile it was evident mane Hakki, witness, that to answer it, he needed something more than goodwill. Goodwill mane bhal monor issa. Yate will boli kote issa koise. Goodwill mane eta tumar bhal issa mane monor bhal issa eta. Clear? Ink and paper. ঠিক আছে এতিয়া তাৰ যে মনৰে ভাল তাৰ মনটো তাত ink আৰু পেপাৰত কে লেটাৰ খন লিখিবলে মানে তা আৰু কিবা এটা বস্তু লাগে আৰু কি আছিল that the money but he stuck to his resolution যেটো তেওঁ এটা প্ৰতিজ্ঞা ললে মানে resolution মানে যেটো তেওঁ এটা promise কৰিলে যে I will do this for Lencho he কবাত ৰখি গল থমকি গল কি ৰৈ গল he stuck মানে he ৰখি গল ৰৈ যোৱা unable to take that decision to write he asked for money from his employees he himself gave a part of his salary he tinita jagar pra he collected money from his colleagues and friends and also gave a part of his salary I have already mentioned that thing several friends of his were obliged mane tahate mane they were ready to give something for an act of charity charity mane কল্যাণ কৰা তো এটা দান এটা দিবলে they all agreed okay so tinita sourceৰ পৰা হি পালে first he collected money from his colleagues and some of his friends and also he gave a part of his salary okay এই পইণ্টটো মনত ৰাখিবা এক্সামত খুদিব and what is the purpose of collecting the money they did it for an act of charity please use these words with quotation mane quote in your answer moi hitu dekham tumalok kenek it was impossible mane asambhav for him to gather mane jama kora ba collect instead of gather tumi jodi gather pahori jo collect buliu kobo para to gather the 100 pesos to he mane tar kane asambhav asile so he was able to send the farmer only a little more than half ehor adha ki 50 or olop beshi more than 50 he put the money in an envelope addressed to Lencho and with a letter containing only a single word as signature God mane who signed the letter as God the postmaster examot khutibo containing mane letter khonor logot okay letter khonot ki disile mane থকা বস্তু এটা ঠিক আছে বুজি পাইছা
ঠিক আছে ওকে বুজি পাইছা oblige মানে doing a favor মানে তেওঁলোকে লেঞ্চক এটা ফেভাৰ কৰিলে এটা বাধ্য হৈ মানে এটা ফেভাৰ কৰিলে ওকে FAVOUR বাহ ভালকে লিখি দিছো তো মোটা হৈ আছে এক মিনিট হা মই লাইট কৰি লৈছো অকনমান ফেভাৰ তো এতিয়া এখিনি যে মই এক্সপ্লেইন কৰিলো ইয়াৰ ওপৰত কেটামান কোৱেশ্চন সুধিম প্লিজ ৰিড দ্য কোৱেশ্চনস কাৰেক্টলি এণ্ড মই বিচাৰো যে 100% কাৰেক্ট আনসাৰ দিয়ে what was the only hope of Lencho's family after the hailstorm কি আছিল help from neighbors help from god help from government help from relatives কি আছিল all okay yes help from god very good next question swa why did Lencho write a letter to god kyo likhisile to thank him to complain about rain to ask for money to invite him what is the correct answer next to kwa did he write the letter to complain about rain or ki hobo yes to ask for money মানে he needed money to he bhabile যে nobody will help me so only god will next how much money did Lencho ask for kiman toka khujisile Lenchoi bolo how much money is it 50 pesos 70 pesos 100 pesos or 20 pesos yes 100 pesos very good next question what does the phrase an ox of a man suggest about Lencho ki bujaise an ox of a man boli kote moi ki koisilu yes he was hardworking and strong next why did the postman laugh when he saw the letter kyo hahisile what is the reason that the postmaster laughed kyo hahisile question the handwriting was poor mane akhor beya asil niki ne it had no stamp nasile niki ne it was addressed to god ne it was empty correct it was addressed to god bhagwanole address kora asil next what quality of Lencho impressed the postmaster postmaster kuntu mane Lenchor kuntu quality postmaster e bhal paisile মই এপত ইউটিউবত গুটেই চাই আছো yes very good yes his faith in god correct next etia ami let's move to the last part of the chapter the following Sunday Lencho came a bit earlier olop hunkale bit mane olop a little তুমি a bitor jagat a little likhibo para then usual mane hosarasar ahatke olop hunkale ahile to ask if there was a letter for him ar khudile is there any letter for me here eneke khudile post officer ko it was the postman himself who handed the letter to him while the postmaster experiencing the contentment mane satisfaction santushti of a man who has performed a good deed mane bhal kam good deed mane ki bhal kam a noble work mohan kam a great work ko kobo para okay looked on from his office ঠিক আছে postmaster letter খন দিলে আৰু
postmaster ফূৰ্তিতে ভাবি আছে বেচাৰাক তাক দিলো মই 70 pesos তো এতিয়া he must be very happy তেনেকে he was trying to enjoy that situation. Okay, Lencho showed not the slightest surprise on seeing the money. Okay, কিন্তু Lencho অলপো slightest মানে অকণমানো surprise নহল আচৰিত নহল এই টকাখিনি দেখি. Such was his confidence, but he became angry when he counted the money. আৰু কাৰণ he was very confident that God will send him the money he asked for. Okay, so he asked for 100 pesos and Lencho was expecting 100 pesos. Okay, so jetia when he saw the money that is 70 pesos, he got angry. Okay, so he became angry, tar khong uthile aru toka tu gonile. God couldn't have made a mistake. Bhagabane to bhul koribo nware. Why? Because he trusted blindly. Hoy ne nohoy? Nor could he have denied Lencho what he had requested. Aru bhagabane bhulo nokore aru bhagabane ketiao deny mane mana kora ba refuse kora what he had requested. তো ভগৱানে প্ৰথম কথা ভগৱানে তো ভুল কৰিব নোৱাৰে লগতে ভগৱানে কিবা এটা মানে যে ৰিকুৱেষ্ট কৰিলে যে মানা কৰিব সেইটো কৰিব নোৱাৰে ইয়াতে তাৰ অলপমান ডাউট ষ্টাৰ্ট হ'ল he started doubting এতিয়া গম পাম whom immediately লগে কমা Lencho went up to the window to ask for paper and ink লগালগি খং উঠি খিৰিকিৰ ফালে গৈ পেলাই ক'লে give me a paper and ink. Okay, employee bilakok kole post officer. On the public writing table, he started to write with much wrinkling of his brow. Mane kopal to kosai. Eneke mane likhise aru letar khon. Kopal khon kuske mane he was very unhappy, he was angry, he was stressed. Okay? To titia me kopal kus khai jen na tension. Caused by the effort he had to make to express his ideas. ঠিক আছে তো কি কৈছে with much wrinkling of his brow caused by the effort he had to make to express his ideas মানে একদম না যাতে আইডিয়া খিনি মানে তাৰ মনৰ হি লিখিব পাৰে when he finished যেতিয়া he শেষ কৰিলে writing the letter he went to the window to buy a stamp which he licked মানে সেলেকি দিয়া and then he affixed মানে he এনেকে লগাই দিলে মানে ফিক্স কৰি দিলে fix something affix means to fix something আঠা লগাই দিলে or to stick something আঠা লগাই দিয়া again to the envelope with a blow of his fist. Suppose this is the letter yate stamp to logale aru etu mane fist mane hol amar muthi tu eneke dile atha tu logai dile mane jate stick korile clear buji pala fist mane muthi hator muthi fist buli koy. The moment the letter fell into the mailbox the postmaster went to open it. Jetia hihote mane pura sai ase tumalke just scene to imagine kora jamane hihote jetia sai ase hetar letter khon mailbox e dia lage hihote pura mane dourise sao ki ase. It said God of the money that I asked for bhagaban jikhini toka moi khujisilu only 70 pesos reached me. Reach mane moi palu I received or okay to reach mane ki pua মানে তুমি পঠোৱা ভগৱান পইচা কিনিৰ মাত্ৰ 70 পইচা হে মুটাত আহি পালে. Send me the rest মানে বাকি খিনি the remaining amount. He requested God to send him the remaining amount, that is the 30 pesos. That is 30 pesos because if you minus 70 from 100 you will get 30. Since I need it very much, need mane dorkar, I want it or I need it. Muk bor dorkar hoise God, please send me the rest money.
but don't send it to me through the mail. Kintu please ei mail or through di napathaba. Because the post office employees are a bunch of crooks. Bunch mane hol group. The meaning of the word bunch is group. Of crooks mane hol dusta. Dusta byakti crooks buli ko. Mane someone who are not honest, dishonest person. Last up Lencho boli likhe. So he called the post office employees bunch of crook. Mane dustor eta dol. Mane he doubted them. Clear? Chapter ekhini buji pala tumaloke? Freedom Squad muk kwa buji pala ne nai? Aru kenekwa lagile? Yes, crooks mane dusto sur tenuka negative manhu aru jun bhal manu nohoy. Keywords mane je moi kolo bunch of crooks, the suppose enukwa moi jodi aru ko e word important words bilak jibur ase hebur. Great. Do you love emoji lage muk? Comment please jodi bhal lagise. Etia let's answer some MCQs. Who handed the letter to Lencho? Lencho letter khon kune disile? The clerk, the postmaster, the postman or his friend? A, B, C, D. Kya hai answer? Chalo. Iman dhuniya ei chapter tu. Bahut bhal lage mor ei chapter tu de. Yes, the postman. Postman ne disile, not the postmaster, not the clerk, not his friend. Why was the postmaster feeling contented? Mane khub beshi satisfied. Why? What is the reason that he felt satisfied, not failed? He got a promotion. He had performed a good deed. He received money or he met Lencho. Kya hai correct answer? क्या है correct answer? Yes, he performed a good deed or he performed a noble work. को कब पढ़ा noble deed? Yes, correct. Very good. बढ़िया. Clear. Next question. Why was Lencho not surprised on seeing the money? क्यों he surprised हुआ नसीले? He expected help from God. He knew the postmaster. He found it earlier. Or he had saved it himself. Kyo surprise हुआ नसीले? भगवानर परा लेटर एखन पाले नो कोने surprise न होबो, but Lencho was not surprised. Why? What is the reason that he was not surprised? Yes, because he expected help from God. He knew that God will definitely help him or God will help him for sure. Okay, that's why he was not reacted, oh, God has sent me money. Because for him it was a normal thing. Like us, we trust our parents. Jeneke amar ma deutak ami jodi kiba eta bostu hudu, ma deutate loga loga nidie, right? So ami janu je kiba eta কোৱাৰ লগে লগে মা দেউতা হতে দিব, তেনেকুৱা ধৰণৰ এটা ট্ৰাষ্ট আছিল. Okay, that unbreakable trust on God. Correct? বঢ়িয়া. क्लास खत्म हुआ নাই, কোনোবাই দি আছে বাৰু, कौन है ये शैतान जो बोल रहा है कि क्लास खत्म हुआ है? अभी तक नहीं हुआ है क्लास खत्म. लास्ट तक बने रहो, माने हेखलके मोर লগত থাকা.
Why did Lencho became angry after counting the money? Why he was angry? First question tar kyo khong uthile? Ei option ketar kuntu hobo? It was fake money, it was dirty, ne the amount was less than expected, ne someone laughed at him. Kuno baita hahisile. Bolo kya hoga? Yes, yes. Ki hobo? C, bahute C diye great. Yes. The amount was less than expected. Lencho expected 100 pesos instead of 100 pesos. He got only, or he received only 70 pesos. Okay. So he was expecting the rest 30 pesos too from God. Okay. Next, why was wrinkling of his, sorry, what does wrinkling of his brow indicate? Wrinkling of his brow mane ki? Kopal kus khwa. আমি ফুৰ্তিত কপাল কোচ খাই নেকি আমাৰ নে কিবা এটা ডিপ কিবা ভাবিলে যেনেকৈ এক্সামত কি আছিল আনসাৰটো এনেকৈ ভাবা নহয় নে ভয়ত নে লেজি হলে কোনটো কোনটো Okay, so correspondence মানে হল তোমাৰ মিল থকা similarity চিঠি পত্ৰৰ এই আদান প্ৰদানটো যেনেকুৱা লেঞ্চৰ আছিলে ভগৱানৰ লগত যদি পোষ্টমাষ্টাৰে ভাবিছে আমাৰ যদি থাকিলেহেঁতেন আমি যদি এনেকুৱা এটা ৰিলেশ্যন থাকিলেহেঁতেন ভগৱানৰ লগত তেনেকুৱা তো এইটো ডিপ থিংকিং এণ্ড এফৰ্ট বি হ'ব বি ৰিংকলিং অফ হিজ ব্ৰাউ মিনছ ব্ৰাউ মানে আমাৰ চেলাউৰিটোৰ কথা কৈছে কোচ খাই যোৱা কপালটো তো যেতিয়া ডিপ থিংকিং কৰোঁ তেতিয়া why did Lencho call the post office employees crooks কিয় দুষ্টৰ দল বুলি কৈছিলে why they insulted him or they delayed letters delayed মানে দেৰি কৰা he thought they took the rest of the money or they refused paper নিদিলে নেকি তাক মানে to write letter क्या है Yes, he thought they took the rest of the money. ঠিক আছে এতিয়া তোমালোকে চ্যাপ্টাৰটো বুজি পালা এতিয়া assertion reason based assertion মানে এটা স্টেটমেন্ট আৰু সেই স্টেটমেন্টৰ এটা ৰিজন থাকিব তোমালোকে মোক আনসাৰ দিব লাগে স্টেটমেন্টত কৈছে Lencho thanked the post office employees for their help he কৈছিলে নেকি is it true he thanked them এটো ৰিজন হল he believed they had stolen part of the money okay কি হ'ব ইয়াতে both a and r are false a is false but r is true ne both a and r are true ne a is true and r is false কোনটো কারেক্ট হ'ব তোমালোকে এনেকুৱা কৰিলে মই এটা বস্তু তোমালোকক টেকনিক এটা শিকাও হা সপোজ পৰীক্ষাত আহিলে এটা কেনেকৈ কৰিম ফাৰ্স্ট সাবা Lencho thank the post office employees for their help no কাটি দিবা এটো false হয় this statement is wrong so please cut the sentence next he believed they had means the post office employees had stolen part of the money yes means ami ki gom palo the statement is wrong but the reason is correct tene hole a is false but b is true correct buji paisa next assertion and again
Lencho asked for paper and ink immediately after counting the money. Okay, he wanted to write another letter to God. Please read the both sentences and answer which is the correct, which should be the correct option, A, B or C. Again, use the trick. Moi jetu kolo first check kora, jodi correct hoy tick dia. Teneke ta mane easy hobo. Ketiba amar mane puzzle hoi jay. So moi bisaru question paper khonote tumi likhi thole bhal aru. Bismita, Sinmoy, okay, Raba. Julfikar, Pompi. Here the answer is C. Yes, correct. Yes, it is correct that Lencho asked for paper and ink immediately after counting the money. Why? Because he was not satisfied and he received only a part of the money. Okay, that is 70 pesos. And the reason he wanted, that's why he became angry and he started writing the second letter, which he mentioned the post of his employees as a bunch of crooks. Do startle. Yes, both sentences are. Oh yes, this sentence is correct. Not wrong. Etu correct hoy. Tar bahut besi khang uthile immediately poisa khujile aru bhagwanale ekhon second letter likhile. So yes, C is the correct answer. Great. Boria. Next, number C, 3. The postmaster opened the second letter quickly. He was curious to know Lencho's response. Ki hobo etu? First one, the postmaster opened the second letter quickly. Yes, hiyote to khulisile no. It is true. He was curious. Curious mane কৌতূহলী. He was waiting eagerly to know. কৌতূহলী. Curious mane কৌতূহলী. Mane jetia ami kiba eta bostu janibo khoju. To know Lencho's response. Yes. The ki hobo etu ABC. Again C, very good. Yes, C is the correct option. Karan hihote bahut wait kori asile je yes. First they thought that means the postmaster and the postman, both of them thought that Lencho will be very happy after receiving that amount, but Lencho had expected the full amount, that is 700 pesos, not in half or less amount. Okay, that's why he became angry. Kintu postmaster or postman to etu kotha jana nasile, to he karone mane they were very excited to read what he wrote in that second letter. Okay, so C is the correct option. Great. Number 4, assertion. Lencho believed God could make mistakes. He trusted God completely. Kuntu correct hobo? A, B, C, D. Bolo. Sausun, etu olop tricky hoy. WhatsApp group moi tumalok link to provide koram roba ha. Moi pati sam amar teamor logot nischoy pai jabo WhatsApp ot. Join hobo pariba. Wow. Acha ejon Anamika A dile. Acha A nohoy C. Lencho believed God could make mistake. No. Ami jetia kabak বিশ্বাস কৰো হে মানুজনে ভুল কৰিব বুলি আমি ভাবু নেকি? কেতিয়াও না ভাবু. So he never thought that God could make mistake. বুজি পাইছা? So etu jete koise God could make mistake. Tenehole is statement to wrong, but he trusted God completely. So here A is false, but R is true. Means C is the correct option. Boria. A big shout out to all who answered the option, question correctly. Boria. Tumalok hosake 100 out of 100 score koriba. Adi likhi rakha. English ot hosake tumalok dekhi mur lagise. Morning, eta English ot khub dhunia line ase. Morning shows the day. Mane jodi starting to bhal hoy, gutei khini bhal hoy. Okay, so mur lagise je tumalok nischoy English ot 100 out of 100 too, you will definitely be able to score 100 out of 100. Next, the postmaster first laughed at Lencho's letter. He found it unusual that someone wrote to God. Kuntu hobo etu?
কোনোবাই সুধিছে what do I do to what is your doubt if you have any doubt you can ask me please write in the comment I will read it okay लिखो क्या डाउट है तो याते की हबो yes both are correct कारण तेও प्रथमते तेर हाहि उठिसिले later he found it unusual माने आसरित पाले unusual or strange तो एटु बी टू करेक्ट होबो नेक्स्ट assertion again Lencho's faith remained strong till the end he believed only humans could help him কি হবো এটু ক্ৰেষ্ট মানে টপ একদম ওপৰত শীৰ্ষত থকা ক্ৰেষ্ট মানে টপ মানে সাপোজ এখন পাহাৰ ইয়াৰে মানে ইমান মানতে তাৰ ঘৰটো আছিল সাগে টপ অফ এ হিল yes a is true but r is false কাৰণ হি মানুহে যে বিশ্বাস কৰিব হি বিলিভে কৰা নাই কথাটো ইয়াতে here I have attached all the important vocabulary and word meaning যিকোনো এটা ক'ব পাৰা গোটেই চ্যাপ্টাৰৰ দিছো সো তোমালকে পঢ়িবা এইখিনি ওকে বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট এটো হল একদম টপ বুলি তেনেকৈ শীৰ্ষ যেনেকে ওপৰত একদম ডাউনপোৰ মানে একদম বৰষুণ আহা drizzle মানে পাতল বৰষুণ light rain intimately মানে very well very close supper and evening meal regard মানে consider মানে গণ্য কৰা covered মানে আবৰি ধৰা plague মানে an unusually large number বহুত বেছি solitary মানে হল single or alone অকলশৰীয়া একে হয় মিনিং অকলশৰীয়া ৰবা দে অকলশৰীয়া নেক্সট ইনস্ট্রাক্টেড মানে টট যাক মানে দেখিয়ে ফিল হয় যে মানে ভগৱানৰ কথা এটো কৈছিলে যে যাৰ চকুত মানে দেখিয়ে মানে মানুহৰ চকুত দেখিয়ে ভগৱানে মানে গম পাই যায় ওকে কনসাইন্স মানে হল বিবেক যেটো এটা ডিসিজন আমাক ভাল বেয়াৰ পাৰ্থক্য শিকায় ডন মানে হল দুকমুকালি পুৱা যেটো আমি পুৱা ৰাতি বুলি কওঁ দুকমুকালি পেছো মানে হল a unit in several Latin American countries okay ঠিক আছে নেক্সট হার্টিলি মানে লাউডলি বা একদম চেয়ারফুলি ফুর্তিত আনন্দেৰে এমিয়েবল মানে হল ফ্ৰেন্ডলি বন্ধুত্বপূৰ্ণ কৰেসপন্ডেন্স মানে হল এগেইন মই কলো যেটো লেটাৰৰ ক্ষেত্ৰত লেটাৰ সেন্ট অর ৰিসিভড এই যে আনানিয়া এটো কৰেসপন্ডেন্স বুলি কয় হি মানে দ্য পোস্টমাস্টাৰ ফেল্ট ভেৰি হ্যাপি বিকজ হি ওয়াজ ডুইং আ গুড ডিড কাৰণ হি মানে বাৰ্তা বাহক হৈ গৈছিল লেটাৰ আনানিয়া গড আৰু লেঞ্চৰ মাজত ৰেজলিউশন মানে ফাৰ্ম ডিসিজন প্ৰতিজ্ঞা প্রতীক্ষা নহয় প্রতিজ্ঞা এগেইন চ্যারিটি মানে হল আমি যেটো কও উপকার বা দান হেল্প মানি হেল্প অর মানি গিভেন টু
those in need, বিপদত পৰা মানুহক সহায় কৰা, এটো দান কৰা বুলিও ক'ব পাৰো আমি। contentment মানে a state of happiness or satisfaction, সন্তুষ্টি। মই তোমালোকক অসমীয়া মিডিয়ামৰ ষ্টুডেন্ট খিনি বুজিবৰ কাৰণেহে দিছো। Please don't write the meaning of the word in Assamese, okay? Though you are from Assamese medium, but language में तो language जो particular language है उसमें हेतुते लिखब लगबो। तो एकु माने ऑप्शन है, जस्ट मैं घरत बुझिबो कारणे। did माने हल ভাল কাম, ভাল কাম। মই তোমালোককো ৰিকুৱেষ্ট কৰো সদায় ভাল কাম কৰিবা, always do good deed। wrinkling মানে হল slight line, এই যে কপাল কুছ খাই যোৱা। লিক মানে সেলেকি দিয়া। এফিক্স মানে অ্যাটাচ কৰা। ব্লো মানে হিট হার্ট, এনেকে খুন্দা মাৰি দিলে। বাঞ্চ মানে গ্ৰুপ, ক্ৰুক্স মানে ডিসঅনেস্ট পিপল, দুষ্ট ব্যক্তি। দুষ্ট ব্যক্তি। বুজি পাইছা? তো ইয়াতে মই তোমালোকৰ ৰেফাৰেন্সৰ কাৰণে ধুনিয়াকে সামাৰিটো প্ৰভাইড কৰাইছো চ্যাপ্টাৰটোৰ। ইয়াতে আৰু গোটেইখিনি ইয়াতে ইম্পৰ্টেন্ট কোৱেশ্চনস। Was Lencho surprised to find a letter for him with money in it? No, Lencho wasn't surprised. So ইয়াতে NCERT ৰ ইম্পৰ্টেন্ট কোৱেশ্চনস খিনিও মই তোমালোকৰ কাৰণে দিছো। ঠিক আছে। Again, itu why did Lencho call the post office employees crooks or bunch of crooks? এনেকে দি দিব পাৰে, bunch of crooks. Why Lencho called the post office employees a bunch of crooks? Because he thought that they had taken some part of the money that God had sent him. He had asked for 100 pesos but received only 70 pesos. He believed that God would not send him less money and thought that the post office employees had taken 30 pesos from his envelope. Okay. তো এই কোৱেশ্চন খিনি বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হয়, তোমালোকৰ কাৰণে মই প্ৰভাইড কৰিছো। কোৱাচোন কেনেকুৱা লাগিছে ক্লাছটো কৰি আজি? ফ্ৰীডম স্কোৱাড মোক জনোৱা কেনেকুৱা লাগিছে ক্লাছটো। অভিনৱ, মুস্তাফিজুৰ, আনাৰুল, সাবিৰা, ভাস্কৰ, যদি ভাল লাগিছে ফায়াৰ আৰু লাভ ইমোজি লাগে। কমেন্ট সেকশন পুৰা একদম ভৰাই তোলা ফায়াৰ আৰু লাভ ইমোজি দি। নেক্সট ক্লাছ মোৰ লগত কৰিব বিচাৰানে? আজিৰ ক্লাছটো ইয়েছ গ্ৰামাৰো মই সব পঢ়াম, চিন্তা নকৰিবা। তোমালোকে নেক্সট ক্লাছো মোৰ লগত পঢ়িব বিচাৰানে? ভালকে চ্যাপ্টাৰটো ক্লিয়াৰ হল, বুজি পালা A to Z? A letter to God ক্লিয়াৰ হলনে? ভাল বুজি পাইছানে নাই? মই যিখিনি বুজালো আজি গোটেই চ্যাপ্টাৰটো ভালকে বুজি পাইছানে? মই ভালকে বুজাব পাৰিলো নে তোমালোকক? প্লিজ লেট মি নো। ইয়েস, নোটস খিনি পাই যাবা, বহুত এপতো পাবা, হোৱাটছএপতো দিব চাগে তোমালোকক, হা, বা ইউটিউবতো দিব চাগে। সো আজিৰ ক্লাছটো কৰি মোক তোমালোকে কোৱাচোন তোমালোকৰ 100 আউট অফ 100 আহিবনে ইংলিছত? যদি আহিব বুলি ভাবিছা তেনেহলে কমেন্ট সেকশনত 100 100 100 লিখা। হাই মিজনুৰ, হেল্ল'।
হাই পিংকি মই মানে দুটা কমেন্ট চাব লগা হৈ গৈছে গম পাইছা নে ইফালে এপত ইফালে ইউটিউবত মজা কিন্তু দেই তোমালোকে ইমান মানে মজা সবে ৰেসপন্স দিছা ভালকে চাইছা মোৰ বৰ ভাল লাগিছে তো ইয়াৰ পৰা মই বিচাৰো মাধুৰ্য মানস জুলফিকাৰ নিখিল ৰেজাউল অৰ্পিত সবে 100 দি আছে यस কুনাল কিবা সুধিব পাৰা অনামিকা সমুদ্ৰ এফালে আমাৰ ইউটিউবৰ খিনিও লিখা নিৰুপমা ৰাইট নিৰুপমা মই অলৰেডি টান ওয়ার্ড খিনি আসামিছত লিখি দিছো মিনিং চিন্তা নকৰিবা মই গুটেখিনি বিটুপন শিকাই দিম সেন্টেন্স কেনেকে বনাই লিখিব লাগে মই তোমালোকে এটা হোমৱৰ্ক দিউ এই যে মই কোৱেশ্চন আনসাৰ খিনি দিলু প্লিজ ঘৰত 3-4 বাৰ লিখি মুখস্থ কৰা তেতিয়া সেন্টেন্স মেকিং আহি যাব কি কৰিবা রাইট ইচ আনসার at least thrice 3 बार के लिखा তিনি বাৰকৈ লিখা লিখি পঢ়া তেতিয়াহে মনত থাকিব এটোৱে উপায় তোমালোকক হোমৱৰ্ক দিলু এই বস্তুখিনি এই কোৱেশ্চন আনসাৰ খিনি মুখস্থ কৰা তোমালোকক নেক্সট টেষ্টত মই খুদিম টেষ্ট লম নহয় মই তোমালোকৰ ওকে প্লিজ এখিনি ভালকে পঢ়িবা মই গুটেখিনি ইম্পৰ্টেন্ট কোৱেশ্চন অ্যাটাচ কৰি দিছো ইয়াতে তো আজিৰ কাৰণে এখিনি আছিল সো ফ্রিডম স্কোয়াড বাই বাই নেক্সট ক্লাছত আমি লগ পাম সো এগেইন মই কলো যে তোমালোকে সদায় নিজৰ ওপৰত বিশ্বাস কৰিবা আৰু সদায় এই লাইনটো নিজক কবা যে আই ক্যান এন্ড আই উইল এই ধুনিয়া লাইনটোৰ হৈতে মই আজি এৰিলো সো গুড নাইট বাই বাই ফ্রিডম স্কোয়াড সি ইউ ইন দা নেক্সট ক্লাস Thank you.